very much. Actually, one of the advantage being one of the last speaker is that what you wanted to say has already been said, and the audience is reasonable sleepy, so you can get over whatever you say, no problem. I think my short talk would be in two parts. I'm doing one first about the domestic, and then we go to the regional. I'm so glad if there were not two admirals on the panel, we would not talk about the ocean and the sea. We would just talk rivers and gone home. So let me tell you that when I joined the Navy in 1954, we could in Karachi Harbour, and I think I'm the oldest here, so I can get away. Karachi Harbour at night, we could show the light, attract the fish, catch it, fry it, and eat it. Today, you'll be lucky to see a fish in Karachi Harbour. You have to go at least 40 miles outside to have a healthy fish. And if you catch one in Karachi Harbour, you will get food poisoning. In 1991, the Karachi Harbour was being polluted. There was 4,000 tons of garbage being dumped. On my application, the Chief Justice of Supreme Court took so more notice, and after that, nothing has happened. I checked up yesterday. It is 10,000 tons plus garbage being dumped in Karachi, which the outgoing tide goes and dumps in your sea, outside your territorial waters. So I think our problem is that if we don't do anything about it, the regional countries will go to the court, international court, that you are polluting the sea. And with Gwadar commissioning, I'm afraid this will happen again. So you got to do something about it. Every time as Chairman KPD I wanted to do something, I'll be very honest and blunt. They said the people who are polluting the sea are in two categories. Either they are poor and are voters, so we can't do anything, or they're influential, like developers who dump every garbage and sewage into the sea. With what face can you go and claim the resources at the seabed up to 250 miles and more, 300 miles, when what is above seabed you are polluting? Absolutely nothing has been done. Karachi, nothing is being doing. All these societies are at fault, and up north they dump all the sewage into the rivers. No legislation, nothing at all. Do something. Now, quantum of water, a speaker said we have 145 to 150 MAF water available. Out of that, half goes in the agriculture. 80% of this water comes from glacier and 20% from rain. Now, I am myself from an agriculture family. Agriculture is wasting half of this water, 50 million MAF, by leaky canals and by this old, unworkable flood irrigation method. I was in Canada last year. Canada has 20% of fresh water of the whole world. They are the next 20% fresh water they have. They're also farming. I intentionally took 10 trips to their farmhouses. All is sprinkle. Absolutely, a drip dry system. I mean, they have a country which has 20% of world's water has modern technical systems to water their crops, and they do it at night. And we, which are water stressed, we have this flood irrigation. It is still going on. In Sindh, it is flood irrigation. Punjab, it is flood irrigation. You just flood, the water evaporates, it causes salinity, waterlogging, nothing has been done. Next point, there is a myth. I was last seminar, and this lady minister from the present government came, and she said, anybody opposing dam should be charged under Article 6.
Well, before I could ask my question, she left. Because they all just come for a while because there is always a cabinet meeting. I don't know why. Every day we have a seminar, there is a cabinet meeting. So I think somebody better tell Prime Minister Imran Khan to coordinate with us. She ran away. But I personally say that anybody who makes this statement, that so many million acre feet of water is going in the sea and waste, he should be charged under Article 6 also. Because he's talking out of ignorance. You need a minimum quantum of water to flow into Arabian Sea to prevent the sea encroachment which is happening. For the mangrove growth, where the fish lays its eggs, many other things, I can talk the whole thing. Now, since reservation can easily be put right if you appoint a technical committee who can calculate. The modern day is not very difficult. You take the historical data, you take the Google Earth, who can calculate, Dr. Saab will tell me, what is the minimum fresh water which must flow in the sea. I have done my bit, me, with little bit here and there. It is 15 million. It's not that much, 15 million acre feet. And that you tell Sindhi brothers, we will take a 5-year bracket. So if 75 doesn't go, we will adjust. وہ ہے کہ اگر ایک سال کم پانی جاتا اگلے دن زیادہ کر دیں اگلے سال زیادہ and they'll be okay. We are just talking. There was just a big جلوس a manifestation in سندھ کہ جی ڈام نہیں بناؤ ہمارا پانی نہیں آیا تو آپ کیوں نہیں ٹیکنیکل کمیشن بنا سکتے کہ اتنا پانی جانا چاہیے and then assured so much water goes. I've given a figure 15 million acre feet. It appears it's a good figure should flow to the sea. I'm a submarine officer, and normally the submarine I commanded, it has a crew of 52. And the submarine service came 1969. We go to sea with 52 people for 30 days with a water quota of 350 liters per day for 52. We manage. And here you spend 400 liters on a car wash. 350 liters, I quote it. In 1940, when I was 5-year-old, I don't think anybody here was born. I was in a madrasa. Can you imagine, give full credit to the wisdom of the elders in 1940. We were told in Madrasa and Islamia school, and we would perform a wuzu, ہم تالاب سے وضو کرتے تھے اور جو نالی کا پانی ہے وہ آگے فروٹ ٹریز لگے ہوئے تھے ان میں جاتا تھا ایک قطرہ پانی کا ہم ضائع نہیں کرتے تھے بیکاز مولوی صاحب ڈنڈا لے کے کھڑا ہوتا تھا نو یو پلیز آئی چیلنج یو گو ٹو 5-star hotels and you see PhDs and educated people doing wuzu and how much water is wasted. Is there anybody who can disagree with me? ہمیں بڑھایا گیا کہ جی اگر آپ نے جراب سردیوں میں پہنی ہے تو پانی کو بچانے کے لیے آپ مسح کر لیں مسح کا مطلب یہ ہے تھوڑے سے گیلے کر کے ایسے کر لیں ابھی پتا کیا ہوتا میں نے ویڈیو کیا یہ کہ وہ مسح کرنے سے پہلے پورا بکو لے گا اس کو ایسے پھینکے گا پھر کرے گا تو فائدہ کیا تو اس وقت ایسٹ پنجاب میں جہاں سے میں آتا ہوں واٹر ٹیبل 20 feet تھا اور یہ ہمیں مدرسہ اور اسکولوں میں پڑھایا جاتا تھا ایک بکٹ سے نہانا میں اس وقت سنا اور پانی ضائع نہیں کرنا اور ایسا کرنا تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اگر 20 کروڑ عوام میں سے 10 کروڑ ہر روز 5 نمازیں پڑھتے ہیں تو یہ 50 کروڑ نمازیں ہیں اس میں اگر آپ سائنٹیفکلی ان کو فتویٰ دے کہ تھوڑا پانی بچاؤ ½ لیٹر بھی بچائیں تو 25 کروڑ لیٹر آپ کا پانی ہر روز بچتا ہے دوسری بات یہ ہے کہ ہسٹری سے سیکھیں اگر ہمارے دادوں نے ہمارے ماں باپ نے ہمارے ٹیچرز نے ہمیں 1940 میں پانی کا سکھایا ہے اٹ ہیز گاٹ ہیئر دین آپ اپنے اسکولوں مدرسوں میں آپ جائیں ہولی فادرز کو اپنے ساتھ رکھیں اور اس کو اکانومی کریں بیکاز وی آر ناٹ اکانومائز واٹر تو یہ میرا مطلب شرم کی بات ہے کہ ہم کمپلین کر رہے ہیں پانی نہیں اور آپ ویسٹ کر رہے ہیں لاسٹ ویک in F7 sector, somebody was washing his car. اور پانی کھلا میں گیا the
کہا جی کدھر ہے؟ صوفی صاحب آئے. میں کہا جی آپ پانی کھلا کر کے چڑھ گئے ہیں. انہوں نے کہا جی میں نماز پڑھنے گیا تھا. تو آپ نماز پڑھنے گئے ہیں اور پانی کا بور فلا چلا ہے. اور میں نے کہا پانی ضائع کر رہے ہیں؟ کہتے نہیں جی میں سیڑھی کا پانی ضائع نہیں کر رہا ہوں, میں تو نیچے سے بور سے لے رہا ہوں. تو میرا مطلب ہے یہ آپ کی اویئرنیس ہے کہ پانی. میں نے پھر اس کو یہ بتایا, میں خان صاحب آپ کے کتنے بچے ہیں؟ 5. میں نے کہا اور کہتے بتائیے ابھی فی الحال تو 5 ہی ہیں. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, تو آپ کو میں بڑی عزت سے کہہ سکتا ہوں کچھ تھوڑا بہت پانی اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کے جائیں نیچے والا. تو دین آئی انڈرسٹینڈ. دیر از نو اویئرنیس. آپ مجھے بتائیں ہماری ٹیلی ویژن نیٹ ورک کو پورا ٹائم ہے دپیکا کی شادی دکھانے کا, اور فل ان کو پورا ٹائم ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر نے ملیشین پرائم منسٹر کی وائف کے ساتھ ہاتھ پکڑ کے فوٹو لے لی. پورا ٹائم ہے. آپ مجھے بتائیں, کوشچن آنسر, ہیو یو ایور سین اے پروگرام آن اکانومی آف واٹر؟ تو پھر ہمارے بزرگ 1940 والے سب سے بہتر تھے جنہوں نے ہمیں سکھایا کہ ایک بکٹ دس دیٹ. جاپان میں جب شارٹیج ہوتی ہے وہ ایک بکٹ سے کارت ہوتا ہے. آپ دیکھیں کس طرح کر رہے ہیں, کوئی اویئرنیس نہیں. اینڈ دا ایجوکیٹڈ پیپل. میں جب گریجویٹ ہو رہا تھا یو ایس وار کالج سے 1975, جنرل اسلام ناٹ ہیئر بٹ ویری ہیپی ٹو ہیئر. میرا پریزیڈنٹ تھا ایڈمرل اسٹینفیلڈ ٹرنر, who became director CIA later, ٹھیک ہے, and came to Pakistan again, saw me. تو اس زمانے میں he gave me a report made by Carter Foundation, and I was shocked. I didn't believe it. I said, it's wrong, it's propaganda. And that report in summary said that this triangle area bordering Afghanistan, Iran and Pakistan will go desert in 2025. میں ہنس پڑا. یہ پروپیگنڈا. It is absolutely happening. And the big reason given was deforestation. اس نے کہا جی آپ درختوں کو کم کر رہے ہیں, ہم نے ہسٹری کا ڈیٹا لیا ہے, اگر درخت کم ہوں گے, بارش کم ہوگی, یہ ہوگا وہ ہوگا. And I think it's very true, it is happening. Again I say with conviction, and I am in Islamabad High Court petition for the green areas, کہ اگر آپ نے اتنے گرین ٹریز پلانٹ گئے ہیں وہ گئے کدھر؟ I have recommended that there should be a technical audit for last 20 years کہ how many billion trees we have paid for, and then go to Google Earth and get a map of what the forest was 20 years ago and what the forest is today. Dr. Saja Bate, it's not a rocket science. And compare. If the forest areas increase, I will salute. If it is decreased, those people should go to jail. Why not? Where have those trees gone? Because when we plant trees, it is only for photo sessions, mementos, and then we don't look after them. I've got a textbook case where a CDA chairman planted 400 trees. And somewhere, I can't divulge because I may have to tell the court, and not a single is surviving. CDA chairman. To deforestation. یہ واٹر سکیورٹی باقی ملکوں میں بھی ہے, بیکاز لیونگ دس دیٹ, بٹ وہ اپنے جنگل کے ایریا کو بالکل ٹھیک مینٹین کرتے ہیں. آئی گیو یو ایگزامپل آف دبئی. ان 1977 we flew over the old capital, Alan I think they call it, and there were small trees planted that tickle irrigation. Today if you go to that area, I went 3 years ago, it is all green. Dubai is getting more rain than Karachi. You are not looking after your forest. Now I come to regional. There are 4 water disputes in which India, Pak, India, Nepal, India, Bangladesh, India, China. I will add a 5th one, India, Afghanistan, Pakistan. There is an article in Dawn just 2 weeks ago that Kabul River, when it comes, it flows through territories like Snake, and there are 7 rivers which feed into Kabul River and benefit both sides. Warsak Dam, due to siltation, no, I understand, has no reservoir capacity, but it makes electricity
I think about 300, 270 something megawatts in summer and 1/10 of that in winter. So my suggestion would be that why wait till the problem is in your head? You should go earlier and do something with Afghanistan. And then since India is the common denominator, the other countries should get together and put diplomatic pressure. Nepal ke saath. I met a Bangladeshi friend, I can't divulge his name, just last week. So then I took him aside, I said, tell me, you are such a good books of Modi and this, that. Has your water dispute been sorted out? He abused like hell. He said, nothing, not a drop. India will not compromise on water. Short of war, my judgment as a senior citizen is that get these other countries which affected India, make a group together, then lean on India. Now people talk a lot about Indus Basin treaties, notwithstanding the fact that at that time as a young officer I was ADC to President Ayub Khan. It's got nothing to do because I didn't even understand. मैं लोगों से ये कहता हूँ कि यार अगर ये इंडस बेसिन ट्रीटी आज ना होती, वो आपका पानी पूरा बंद कर देते, तो आप क्या कर सकते थे? Let's not criticize for the sake of criticize. Indus Basin Treaty at least gives you a leverage. It gives you a legal strength, moral strength to go. अगर ये ना होती, short of war, वो आपका पानी बंद कर देते. तो इसके एडवांटेजेस हैं, लेकिन बदकिस्मती से हमने इसका फायदा नहीं उठाया. जब हम जाते हैं कोर्ट्स में, we are ill prepared. Or if you win one or two cases, you don't exploit it. तो मिनिस्टर साहब ने भी बोला ठीक है, तो कहा कि prepare well. अगर मोदी ने इसको एब्रोगेट करना होता कर देता, कैसे नहीं किया उसने. So there is something. So आप इसी में रहें और फ्यूचर के लिए ये काबल रिवर का अब दिस इज द टाइम. या थोड़ा सा वेट करें, एटलीस्ट है उनका भी हक है. अगर वो हाइड्रो प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं काबल रिवर में, यू कांट स्टॉप इट, बट देन द आउटफ्लो कैन बी जज के इतना होना चाहिए. अब लास्ट पॉइंट आई वांट टू से कि ये सेमिनार जो है, गुलाम इसहाक खान साहब प्रेसिडेंट थे तो हम बड़े सेमिनार करते थे. मैं भी रन फॉर द वो फौजी बहुत करते. तो गुलाम इसहाक खान साहब, गॉड ब्लेस हिम, एक दिन सेमिनार से कह रहे थे कि कैन आई स्पीक. ही वाज द प्रेसिडेंट बिफोर. ही सेड इन हिज पश्तो इंग्लिश, ही सेड आई एम सीरियसली थिंकिंग ऑफ हैविंग ए सेमिनार ऑन यूटिलिटी ऑफ सेमिनार. इनका कोई फायदा है कि नहीं है? मैं हमेशा मैं बहुत थिंक टैंक का मेंबर हूं. मैं उनको कहता हूं कि यार कोई मोदस उपबंदी ऐसा करो कि हमारी जो ये रिकमेंडेशंस है ये छोटी पेपर में कोई गवर्नमेंट के थिंक टैंक को जाए, अदरवाइज फायदा नहीं. उसका प्रूफ ये है कि व्हेन आई वाज सीएन एनडीसी, जनरल असद दुरानी भी यहां बैठे हैं, तो वी कॉल जुनेजो साहब द प्राइम मिनिस्टर. Long, very typical Fauji 2 hours of absolutely shoving down the throat, slide, this, that. You can't move, you can't smile, nothing at all. जैसे हमारा होता है. एक सेशन में 2 घंटे, उसको आफ्टरनून में भी फिर. I knew Junaid Sahab earlier, so he took me to side. He said, and then we presented our report weighing about 5 kilos each, bind. He said, Admiral Sahab, मैं आपको इसे जानता हूँ. मुझे बताएं कि ये जो 500 पेज भेजे 10 kg, ना मेरे पास टाइम है पढ़ने को, ना मेरे स्टाफ के पास है. और मैं आने से पहले कहा कि पुरानी रिपोर्टें कहाँ हैं, तो वो एक हमारा उस पर पड़ी आराम से मट्टी गैदरिंग गैस. तो मैंने कहा सर फिर क्या करें? कहता कि मुझे 1 पेज समरी बताएं. 5 सब्जेक्ट मुझे आज तक याद है: वाटर, पावर, एजुकेशन, पॉपुलेशन एंड स्कूल. So we gave him, he disregarded the report and we made 5 pages, just 1 page. He said 1 पेज से ज्यादा नहीं होनी चाहिए. अब मेरे साथ आप बड़े हिस्ट्री वाले बैठे हैं. Churchill was not a fool, he was a genius who said that any summary more than 1 page I will not read. तो मेरी रिकमेंडेशन आप लोगों से ये होगी कि ये बड़ी बड़ी किताबें, बाउंड ओल्ड स्टाइल,
یہ بھیجنا بند کریں. یہ بھیج دیں, ساتھ ایک ایگزیکٹو سمری بھیجیں 2 یا 3 صفحے کی, which hopefully the present minister will read. Otherwise there's no use. Absolutely. Thank you very much.